Kardom, neli puthot live kevang chu alamthe abangke PGR lapen VGR alongle along ketharleji aphan pini ke an ke arni chocolate le. Si kedamtang arni pen hala Karbi tangte Karbi pu labangso rat amei PKB along rat aphan chechaklo. Nikep angbong eviction vek nangpo pusi rat aphan message papalelo. Lapen laso alam chak pini an tame rengkela. Lasi neli kadokave Karbi Anglong arat aphan kachiningri mate kipu kangtung. Nangtum arjuji, arjuji labangke nangtum ning hanglo. Tame jongsi PGR lapen VGR jongsi eviction nangji, lapen eviction vek nangji pulote kadokave ta organization atum do-an ta APHLC along vang-o. Vang pen APHLC aphan nangkepahaiji aphan nangtum kam klem-o. La kam klemlo pulote APHLC ta jongsi nangkehailo pulote lake PGR lapen VGR abangke eviction vekpo. Labangke akhai sar J I Kathar ta chechaklo, lapen APHLC akadokave atum ta chechaklo. Setame non abangke jongjung pensi ili kachesong monit apran dam nanglang, dak kachesong la PGR VGR tharle nangpo kachesong monit apran dam nanglang, hem rit me chekai nanglo, akoi setame ako APHLC atum aphan nang-arbok lilo. Lasi jongsi PGR lapen VGR eviction vek nangji lapen ke nanglining aklong cherot kutbi nonglo pulote APHLC along vang-on, akhai Litsong Rongphar ta, lapen ke nangli APHLC along vang ra, next MAC pen ke nangli ta APHLC pen le election thurdunnon. La-anlo pulote ilitum labangso council cherai thiplo pulote ilitum ining kehang pen klem unpo ajat akam setame. Setame non abangke BJP sorkar atum aphan ilitum kachiningri kedam, mate kachiningri lapen ke ko-ansi ka protest kachesong nanglang ma, la-an abangke itum Karbi Anglong arat atum setame chesonglo, lapen pressure pipiklo setame non BJP sorkar atum tharleledet pulote labangso party aphan keparemji aphansi ilitum kam klem nangpo. Jongsi ilitum labangso party BJP aphan paremre pulote PGR VGR katharle ke aphi alamlo. Ulta si bang akhai atum aphan longle patta keron pen chenglok kaprek kaprek si alangtum kam klemlo. Lasi lahaihui pen ta itum pejok unpo, lapen ke itum autonomous state tame itum man unpo, Sixth Schedule aron ateng pen voter list tame ingthan unpo, driving license tame ingthan unpo. Lasi hala last option abangke ilitum kopilo keklem nangpo pulote, labangke election pen keparem, BJP aphan keparem la-anvetlo. Lasi non hedi patumi ne patumi dik lone isi hini notice kipi do, mane 15 days angbong eviction pu pu. Labangso notice kipi do, labangso notice labangke aningkanvang ta kipi-onglo lake ha 2019, 2021, 2023 aningkan setame lason a-notice ke neli along ta Israel sut bui dup lo jo. La BJP atum la election ji dokdoklo pulote rat aphan kepamanghu eviction pu kepamanghu. Halahai along an tame 15 days pu sai de ketok. Setame isi ta ke success pu ave. Lapen Diphu railway line along tame dak eviction ji puta dak ta botai kethom lo. Notice kipi. Setame eviction si. Lapen aphi non kedamtang MP election aphrang PGR lapen VGR alongle along eviction ji pu labangso notice CEM Tuliram Ronghang alangli methang mata hadak banner star damset anlo. Halaso ahut tame 15 days angbong eviction ji pu a-notice ke halaso ahut ta pilo. Tame pini arni an tame eviction si. Ako apatumi abang, ako ekta notice pithililo, la 15 days angbong eviction pu pu. Government alongle haihui eviction pu pusi ningjelo. Tame lata eviction silo. Lasi Karbi tangte Karbi akachesong, labangke khei aphansi kachesonglo, lata ning ingsamlo, tame labangso akachesong pen ilitum chunchedetlo ke non abangke. Chunchedetlo apotsi pini tarik 12 arni an abangke nikep chokletlo. Nikep choklet aphi an tame eviction si pute kadokave organization atum pen chenglok Karbi arat lapen tribal arat do-an abangke BJP atum ningkan 13 chari-etlo. Lapen non ningkan 14 running to anlo. Setame PGR lapen VGR tharle thekthedetlo. Lapen ke ningkan 14 charibomlo setame BJP atum autonomous state van thekthedetlo. Lapen BJP atum ningkan 14 non running bomlo setame training license nangthan thekthedetlo. BJP atum non training pilo ha ningkan 14 council kachari running bomlo setame voter list nangthan thekthedetlo. Apotsi BJP sorkar ke thekthelo, un-elo, lapen ap-elo. Laso apotsi ilitum abangke BJP a-party aphan pekrep bupsi itum methang regional party itum chipahai nangpo, itum regional party aphan chipahailo pute itum ining kehang ateng chesongse pin pen monit thinangne pin pensi ilitum labangso akemang abangke ilitum chundetpo. Apotsi kadokave organization atum do-an setame nanglitum lapu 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 kematha nanglo, jongsi eviction ji ning kehang vek ahok ahaklo pulote laso chiklo angbong nanglitum APHLC along nanglitum nangjoin dunnon, lapen ke APHLC amen pen nangtum ta election thurnoi. Lasi neli nangtum aphan nangchiningrilo. Jongsi ahok ahak eviction vek nangji, lapen ke eviction nangji pulote. La itum kachesong lapu ke protest pen lok ilitum unsi un-elo. BJP sorkar atum ke aning kehanghe binong lo labang ke. Sorkar jongsi aning hanghe pute ingni ingdoi ra ta klemthulo. Laso apotsi ilitum jongsi ahok hak eviction nangji pute APHLC along vangnon. Lapen ke nangtum APHLC pen le election thurdunji sitame thurdunnon. Lake eklai vet donang, a constituency tin ta idun inut nut a candidate binang, ilitum dak Karbi Anglong along mun MAC election lake 44 seat doji apot, bang 44 a candidate ke APHLC atum nangvekji apotsi, nanglitum jongsi ahok ahak khei aphansi kachesongji binong lo pulo tangte APHLC along nang joining dunnon, nang klemdunnon, klem rapet nang pusi neli nangtum aphan labangso video pen nangchiningrilo, la-an helo, kardom.